Pande tingki on, ala hujahahon hami ma jo tu hita saluhutna. Rumang ni ulaonta, i ma bidang ni alamanta Borsak Sirumonggur Sihombing Lumban Toruan. Hasuhuton Raja Hutagurgur. Paidua ni hasuhuton Raja Tuan Hinalang. Bona ni hasuhuton Raung na Bolon Datu Galapang. Suhut sihabolonan Tuan Guru Sinomba. Rumang ni ulaon taruhon jual. Ulos parsinabul pasahat hami ma tu hamu anggi doli nami, Bapak ni Ompunta si Raja Hatiara. Molo tu nomor 7 annon pe tarang rani. Molo tu nomor 8, rumang ni ulaon taruhon jual. Godang ni sinamot marsuhat di ampang. Ulos boru parlopes, angka Hutabarat boru Sihombing, sinamot marsuhat di ampang, pa-11-hon, godang ni ulos herbang 11 bulung. Pinggan panganan marsinangkohi tangga ni balatukna be, ulos tinodo sadari, tong marsinangkohi balatukna be, sipalas roha ni tulang, dos ni roha ni dua hasuhuton bolon. Panjuhutina na marmiakmiak, parjambaran sidapot solup do na ro. Undangan tu parboru, 150 KK manang 300 kursi. Partungkolon nunga dipatupa nangkaningan, Sabtu tanggal 13 September 2025. Mambuhai ulaon, tetap ma di ingananta on, i ma di HKBP Resort Bumi Anggrek. Ulaon tapatupa ma di ari Sabtu tanggal 27 September 2025, pamasumasuon jam 8 manogot. Mata ni ulaon, tong ma Sabtu tanggal 27 September 2025, inganan Grand Kasamora, Jalan Tenggilis, Grand Wisata Mustika Jaya. Songon i ma jo na boi hupatumpak hami songon resume ni ulaonta sadari on. Pasahat hami ma tu hamu raja ni.